Á Íslandi getur hver sem sótt til Alþingis ríkisborgararétt. En fólk búið að misnota þetta sem flýtileið í kringum Útlendingastofnun. Það eru 3 ástæður til að sækja til Alþingis. Númer 1, vernd. Þetta bara algeng saga í fjölmiðlum, þar sem fólki frá stríðshrjáðu landi synjað vernd hér á Íslandi og að nota Alþingisleiðina sem síðasta úrræðið fyrir brottvísun. Árin 2004 og 2025 voru efstu flóttamannalöndin Afganistan, Írak, Íran, Jórdaníu, Kólumbía, Marokkó, Nígería, Palestína, Sómalía, Sýrland, Tyrkland, Úkraína og Venezuela og á þessu árum voru 39 alþingisríkisborgarar frá þessum löndum úr 109 samtals. Á sama tíma voru 10 sinnum fleiri frá þessum löndum sem fengu alþjóðlega vernd hér á Íslandi og 30 sinnum fleiri sem var synjað vernd. Alþingisríkisborgarar eru bara dropi, en samt mjög sýnilegur dropi í fjölmiðlum. Ástæða númer 2 tengsl, eins og fjölskyldutengsl eða búsetutengsl við Ísland. Og það eru mörg dæmi fólk sem hefur búið á Íslandi nógu lengi til að sækja til Útlendingastofnunar en samt að sækja til Alþingis. Hvers vegna? Ein möguleg ástæða sakavottorð. Útlendingastofnun krefst þess að allir umsækjendur ríkisborgararétt leggi fram sakavottorð frá öllum löndum þar sem þau hafa búið frá 15 ára aldri og það eru mörg dæmi fólk sem getur ekki fengið þessi vottorð. Ísland eina Norðurlandið sem krefst þess. Hinn Norðurland nota bara upplýsingar frá þeirra eigin lögreglum. Og þá lágmarks framfærslan. Það eru dæmi fólk á eftirlaunaaldri þar sem lífeyrisgreiðslur ekki nógar til að uppfylla þessa kröfu. Og Svíþjóð, Danmörk og Noregur öll með undanþágur fyrir fólk á þessum aldri en Ísland ekki. En samt alþingisríkisborgarar en þá bara dropi. Það voru 1285 ný dvalarleyfi gefin út árið 2005 á grundvelli fjölskyldusameininga með bara 59 alþingisríkisborgarar á ári. Ástæða númer 3 til að sækja ríkisborgararétt til Alþingis afrek. Frægasta dæmið þetta Pussy Riot, þar sem 4 konur hafa fengið íslenskan ríkisborgararétt. Það einnig dæmi íþróttafólk og listafólk og aðgerðasinna og líka málfræðinga í íslensku. Þessar ástæður hafa alltaf verið til, en hvað hefur breyst undanfarin ár? Umsóknum hefur fjölgað mjög mikið á meðan samþykkishlutfallið hefur hrapað niður. Hvað að gerast hér? Fyrir 20 árum voru íslensku fjölmiðlar alls ekki að fjalla reglulega Alþingisleiðina. Það byrjaði árið 2013 með þessari grein frá RÚV flóttakonu sem hefði fengið ríkisborgararétt. En núna eru fjölmargar fréttir Alþingisleiðina og það eru pólitík. Umsóknum hefur fjölgað gríðarlega í kringum kosningar og stjórnarskiptingar. En helsta ástæðan fyrir hækkunina sú að biðtími umsókna hjá Útlendingastofnun hefur tvöfaldast undanfarin 10 ár. Og það mjög einfalt að sjá hvers vegna. Óevrópsku ríkisborgarar hafa 5-faldast á þessum tíma á meðan fjármagn til Útlendingastofnunar hefur alls ekki hækkað í samræmi. Og þess vegna ákveða margir innflytjendur að það sé betra að sækja til Alþingis heldur en til Útlendingastofnunar. Hvað eigum við að gera? Auðvitað þurfum við að einfalda ferlið og auka fjármagn til Útlendingastofnunar. En hvað annað getum við gert? Alþingi bara með 3 manna undurnefnd til að fjalla umsóknir, á meðan Danmörk með 17 manna nefnd, sem tvöfalt stærri með við þingið í heild. Og við getum einnig leit til Bandaríkjanna sem með slíkt ferli til að veita ótímabundin dvalarleyfi. Og í Bandaríkjunum þarf þingmaðurinn frá kjördæminu þar sem umsækjandinn býr að sækja til þingsins. Og eitt vandamál á Íslandi að það sé bara 2 upplýsingamiðlar sem umsækjandinn sjálfur og Útlendingastofnun. En hvað með ferli á Íslandi þar sem sveitarfélagið eða eitthvað slíkt óháður 3. upplýsingamiðill fyrir umsækjendur. Þá gæti Alþingisleiðin verið miklu persónulegri eins og hún var áætluð. Takk fyrir að horfa.